Kardom, pini adap abirta kethanji abang neli Samika Cherong Pharpi. Aphrangsi birta thepi pen arju-ik tha. BJP Stephen Phangcho pen Borlangpher along awareness amei kapadopon, angtan pen kevang akeche aso atum aphan dim pek nangne, Stephen Phangcho. Lokhimon hok aron pen kedengpon, rat chingrum amei mesen pen kapachun. Besenot Nonghum isi chingrum amei BSNICA pen patirpiponsi Rongbang Sokthon mate Pinpo Arani pachetondunsi Ronghang Rongbong Kiling Artu along Besenot karcho amei kedengpon. Non birta angton pen arju-ik tha. BJP Stephen Phangcho pen Borlangpher along awareness amei kapadopon, angtan pen kevang keche aso atum aphan dim pek nangne, Stephen Phangcho. Inut BJP along kachepaduk khrup abangphu Stephen Phangcho pen Borlangpher border ahavar along an awareness amei kapadopon. Laso along Stephen Phangcho pen lamthe kejaipon ke, kevangjilang arni jongsi elongri aphan cheraikomji pulotangte aphrangsi angtan pen kevang kebe keche aso aphan longle lease kipi lapen dim klong kechak abang ington nangji pusi ning arlo alamthe chepaklangpon. Han katiki lapen biha amen pen bang aphan chakchera methangsi klem nangpo puta than. Lapen rong rup kachingthurji avarsai an setame BJP ruling party along atum alongsi cherap chetodun nang lapen BJP asong atumsi rap thekchotji puta Phangcho asangho pen than pachinipon. Penang an Karbi atum alongle aphelang tame bang aso atumsi nangkedo. Ajahak abang mo pen pu gambrahai pulo. Itumsi alangtum aphan lease kipi ba alanglitum aphansi kapaklem padam aphansi itum boha kechak pulo. Sitame alangtum aphan edon edon ni kechak kene longle chiri isi hini kechak pen ke pini ilitum theklonglo. Ko-ansi alangtum pangdang pensi alangtum rong rup kachikim ma itum theklonglo. Lasi ilitum ke komat aphansi jongdamlang. Non ajahak atum ke sorkar aphansi jongdam varetlo, sorkar atum nangrap-redet, pen ke sorkar atum nanglangredet pu sorkar atum ta asonsi nanglang theklang. Ilitum methangsi bang aso kebe keche aphan kechak pulote alangtum jongsi thirlo pulote kosonsi plung theklang. Lason thakthasi non itum jongsi emethang alongle cheraikom nangji pulote kevangji arni abangke emethangsi choklem nangpo. Non ilitum bang aso aphan pu varet, bang aso nangchan varetlo, bang aso nangpleng varetlo pu itum kipu thatchotlo. Athema kopi pulo pu, emethang ta asapso ke kaselet do. Emethang alongle dokoksi cheklemklesi ili banglo sini hem do varet di tahai ajahak atum ke kam choklemdunde. An hala keche kebe aphansi kam nangpaklem toipo. Si lason pulote itum kevangji arni ke kosonsi emethang alongri cheraikom thekji ke lalo. Si kedamtang abangke a-ove atum abangke horebong pen longle kipi ba vo ejon pen longle kipi kepek, dak rit nangchoklemlang, dak han nangchotiki-lang pu horebong pen ba vo ejon pen kepek pen ke pini ko-anlo itum chetheklong. Alongri tin a-area tin ta itum chetheklonglo, lasi hala abangke avedet nangji jongsi kevangji arni itum jongsi lahai akhei pen chepejokji pulote. Lasi emethang jongsi ne Karbi lo pulote, jongsi Karbi lo pu anuttin ta chematha thek pulote, halaso kamatha along pulote, kopilo kanohokji ke bang aphan ili longle chet kepek ba hem bhara kipi ba pene ason kepek kechak abangke kevangji arni abang itum sungkrungji. Lasi halaso kesung sedetji aphan non pensi chere thek nangji abangke kevangji arni abangke emethang alongle jongsi sorkar ta emethang asorkar mati. Non kipu abangke BJP ke bang asorkar pu, ili chijukdunde te bang pusi, bang asorkar pusi pubompo ilitum ke. Lasi bang aso aphan lang-oi yo, non Bihari atum aphan lang-oi, bang ke chipupe, party chipupe. Lasi sorkar opposition kedam pen abangke kum thangta ali kelongji abangke kedamtang ta itum chetheklonglo, thangta ali longve. Methang so isung. Lasi lam pensi Lokhimon Hok aron pen kedengpon. Rat kachingrum amei mesen pen kapachun. Diphu Boys pathu aklam along phli dovan longri angkang pen kedengpon Lokhimon Hok Aron pen rat chingrum amei along ongdung Lokhimon Hok Aron aphan kekroi arat atum pen nangchetongdunsi sai angdeng ingthir-et pen pachunpon. Bangso amei along adap porphai nerkep apor pen pangchengponsi rat chingrum amei along mei chepahemphupon Mensing Terang sarphu phli dovan longri amei pensi chepahemphuponlo. Laso ahut alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang chetongdun, EM Madhuram Lekthe, EM Mongal Sing Timung, EM Kache Rongpipi, MAC Johnny Timung, Board Chairman Mohon Tisso, Gandhiram Timung, sarphu Lokhimon Sangha atiripi amei lapen kurupo lapen alongri tin pen kevang atum pen danglok penang an kethe kiding atum chetongdun rinti. Mei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen kaningjepon ke Lokhimon adhorom atum pu-an kachingri lapen apindeng sumpot setame langmesen chenam, lasi Lokhimon adhorom ta Karbi atum adhorom lo lata pusi ningjepon lapen rat chingrum amei kapadopon along aningkanvang katalonponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen kaningjepon ke Karbi Anglong Autonomous Council budget along pen 20 lakh atangka piponpo puta kaningje padopon. Halapu kurusar Madan Ingti Hensek pen kaningjepon ke non ilitum Karbi Anglong arlo along riso ejang atum kacharli anatthu kapaphrangdunji aphan akenangsot lang. Lasi ilitum apei apo atum setame kachepaduk abang akenangsot lang lapen Karbi hako alamthe tame rat aphan thanpon. Lokhimon adhorom arnam alamthe heihui chethanpon pen mesen me-et pen pajutpon. Tarapung pen Joy Sing Teron, News Fast Karbi Anglong. Non Lokhimon akai along ke itum kaike teme itum kurusar Lokhon Ingti Hensek kangthan der Lokhimon akai, Lokhimon ajuk along ke ketok kelang kaporhi kacharli le ave itum pirthe longri along teme itum kacherekom aphan sungkrung. Lasi labangso angbong ke kadokave itum Lokhimon aron pen batdet Karbi akhei do-an setame adhorom tin akhei tin along setame alangtum amethang methang adhorom kekroi ateng pen ingthir-et pen keklemponji aphansi itum kaike teme chunripon padopon. Athe non apor ke riso ejang atum setame lapuson doje, kecho ason teme kangri kangkrang itum Lokhimon aron, Lokhimon aron pu abang kali. Non akai ke riso ejang atum bisi koi ke jua kabathu dopik lapen cigarette gutka lahai kecho atum dopik. Lasi halahai tame itum isi awareness kipipon kangtung abang lalo, pini labangso rat chingrum amei amen pen itum aphan itum Karbi Anglong dangpi aphan itum message kipipon ke lalo. Lasi kecho ason tame emethang kerengji aphansi chocho nangji. Lasi Lokhon Ingti Hensek aphan itum mangkalan bando. Kecho aphan ta cho nangji, setame kithi aphan ke itum cho nangne. Lasi kecho pensi kithi, kecho pensi kereng. Tebei phis tame itum kereng-et aphansi itum choklem cho nangji, kereng-et aphansi itum chocho nangji. Lasi pirthe ke arnisi pen che-oveki lake pirthe aron dolo. Setame labangso angbong along penang an ke itum kecho kachere, kachere henlo kaphere, kaphere henlo kachere. Lasi labangso kachere jongsi dolo pute adak adak in eson ave. Lasi kekroi, ahokpet, kabor-i, lason thom pensi itum alamthe klemponlo pute ki eson ave. Aron kekroi kekroilo tema, setame kabor-i avedet. Bor-i ke bor-iponpilo tema, setame ahokpet asai itum klemponpe pute angdeng abang ke ilitum sungchet. Lason thotsi itum aton kam seme dolo, kekroi aton kam dolo, kero karcho aton kam dolo, sai chutuki angdeng dolo, labangso sai chutuki angdeng pen arnam pen kipi akhi, labangso kachehodai, kachehodai seme dolo, lapen ingdeng ho abang lake biri. Lasi hikha lose, kintu gyan lonai lasi. Ahikha ta enangpo itum agyan ta enangpo, knowledge. Lalo. Labang ke kapatirpipon lapulo tangte lake nelitum dak phli dovan longri angkang, phli dovan longri angkang mate phli dovan longri amei ahin pen nelitum cherapsi ladak nelitum tirikam amei sengsi nelitum phli dovan longri angkang alongsi nelitum labangso amei arat atumsi nelitum labangso amei abang ke chepatirpiponlo. Tangte laso apendel alon si do kadokave angton dolang. Tangte ladak hala Tri Ashram atum, hala longri kethom atum, ladak cherapdun, cherapdun. Alanglitum pen nangcherapdunde pu ke nelitum puno, setame kechepatirpi nelitumlo, alanglitum ahin pen setame ning kangsam pen ke nangpidunlo. Alanglitum ahin pen seta nangpidun. Alongri tin pen seta nangpidunlo. Tangte nangtum laso dovan, laso longri phli, di, chok adin nangtum chepatirpi plum apen nangtum dovan plum apen. Nelitum dak phli dovan longri angkang lake nelitum non amat ke don 29. Don 29. Dovan. Dovan hum 29. Adovan abang. Tangte adon tong chirung na ma tangte asama adovan pu chirung si laso amei ting. Adon aphai si nelitum chirunglo. Lake adon aphai kechirung pu abang ke la phli dovan longri along abang ke nelitum adovan ke nelitum pen pulo don 29 lapen adon aphai abang ke nelitum 120 adon aphai do. Lasi labangso along labang ke nelitum idon pen itum 500. Lasi nelitum chirung chepathik ponlo, lapen anpar abang ke nelitum la Lokhimon adhorom, Lokhimon aphan kekroi arat atum, an komane doctor, engineer, komane contract, sakori voreng keklem atum, latum pensi nelitum chingki chethan ponsi nelitum khida sadu besame cherap chitunsi labangso amei abang ke nelitum pender kadokave sitame ladak kenangji ason an abang ke nelitum labangso pensi nelitum chepador-ilo, Lokhimon aphan kekroi arat pensi. Tangte la all Lokhimon adovan hum ko-an dolo nangli than thek? Adovan. One, two, three, an. La kadokave pangrum-et pen adovan abang. Adovan abang lake 116. 116. 116 pen angbong dovan hum ko-an dak aphai nangli dolo? Nangtum hisap. Nangkeledunsi ke-onglo sitame nelitum along kevang-et si ke-onglo, adovan abang ke. Kevang-et si ke-onglo. Kevang-et si ke-onglo, athe kevang kekom chom abang ke lapulo je, atumi abang asapso botor bukan abang asapso arve kejang ason dokok, lasi labangso pen ajoksi penang an kachetong ni tame, itum isi lamang kom son son. Tebe phis tame pangmo hajong, isi dovan longri angkang ahin pen itum aphan kepoteng pute, hadak kuru kiri kebi pen pute pini henlo armu kachetong kongnai pusi alangtum aphan, itum aphan nangthan pachini pon. Sitame nelitum tirikam ahin pen nelitum theklong ke lalo he, chelekha ke nelitum chelekha me, jete ma itum anuttin aphan me lang lapen sangpher abang ke itum anut pensi nelitum kipi kapajodun. Hala gate dunsi nangkidunlo, dondori dunsi nangkidunlo pute nelitum lang lapen sangpher kipidun do. Lasi halabangso pen lakha damlo pute nelitum bangphutin mate isi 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 kipidun pen lakha damlo pute nelitum dak ke sangpher abor abang atum 8000 above. Sitame labangso 8000 above angbong sitame dorlap. Akedor di ako apin atum kibor, ke-en si ako kibor thulang. Jo lapuson jo lasi la. Hala pen chelekha damte 8000 above arat ke dak dolo non pini. Bangso amei along. Besenot Nokhum isi Chingrum Amei mate thihek pen BSNICA pen paterpi ponsi Rongbang Sokthon mate Pinpo arni pachetondunsi Ronghang Rongbong Kiling artu along Besenot Karcho Amei kedengpon. Dhorom ke isivet donang pu chingri thekthe setame hembang isi, tirim isi lapen Besenot nangkeplangcheng ahut ta inutvet pusi chingri ponlo. Lasi Besenot Nokhum isi Chingrum Amei sengponsi kechengsi Besenot an chepangrum chengponlo. Lapen BSNICA sengdet pen kechengsi Ronghang Rongbong Kiling artu along kedo-an kedodun Besenot Sarpo Bey aphan Rongbang Sokthon mate Pinpo arni pachetondunsi karcho ajaimek dengpon. Bangso Besenot Karcho Rongbang Sokthon mate Pinpo arni amei along meiphu Longsing Bey pen mei chepahemphu pon lapen kongchunbang Boronson Bey ahin pen alohi kapachini lapen alohi aman pen Singtimung Kiling Lindok, Chandrohun Bey, Habe Kongkong Kiling alongri lapen Ronghang Rongbong artu phli asenot meji atum chetongdun lapen ke karcho ajaimek dengponlo. Besenot Nokhum atum kevanpi ason an Sarpo Bey Kiling asenot aphan pajirpo lapen kachetongdun alohi atum lamthe parjupon lapen Chandrohun Bey Kiling longri Habe Kong pen mei along lamthe kachepaklangpon abangke neli habe aman kedenglong pen ke kamatha akam chunchitlo puta karcho ajaimek along pen chepaklangpon lapen mesen pen mei pajutponlonglo puta nelitum News Fast Karbi Anglong apherangke Bimol Bey pen birta nangpale. Tangte Hundor Sing Bey, bidisar BNSICA pen pherangke athengno nangkethandun alamthe le arju-ik sena. Abangke la Besenot Bey Kiling pu atum an abang chingrumsi nelitum pini ladak Ronghang Rongbong Rong Arak along nanghumrilo lapen lapu alangli abangke nelitum arong abanglo, la abangke nelitum Besenot an arong abanglo, ladak Rong Arak kedodun nelitum ta patta chaka dokok, lasi non nelitum ladak pini nanghumrilo, lapen laso arong abang Sokthon mate Pinpo arni pu abangke ha aphrang ahut pen sitame do sita la-an abangke nelitum chepangjang-o-edet asonlo mate chingrum thek-o-edet asonlo. inut banghini mate erong rongni atum chingrumsi chingrum chomchompo, vangpo, lapu-ansi nelitum klem chotchot sitame pini abangke nelitum la chingvai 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 ponsi nelitum ako chingkrung bom lon chingsai pon bom, kopi kopu kosonsi meji ma lapen alon dochetji ma pu laso mathasi nelitum abang pini ladak Hamren pupelo lapen Dongka pupelo mate Diphu pupelo nelitum la Karbi Anglong eplang abesenot atum chingvaisi nelitum pini ladak asap vet sitame ma nangkedun un-e nangchetongdun un-e atum sita doke dolang sitame pini abang la-ansi nelitum vangchotlo lapen mo ako ningkan kaprek sitame la-an sose armu pachetongji aphan nelitum chibirtapo lapen ke nelitum chingvai chingsai thusi ako puthot kevangthuji aningkan angbong sitame nelitum ladak nelitum besenot arong abang along nelitum kachevangji aphansi nelitum chingvai ponbompo sita pini abangke nelitum la-an armu chingrumsi nelitum la-an pini abangke nanghumri thekchotlo. La Rongbang Sokthon mate Pinpor Arni pu kopi apotsi binangkok ma, labangke neli kachinidun ateng ke mate akesar atum neliphan nangkethan ateng pulo tangte, ladak rong arak mate Ronghang Rongbong rong arak along ke pota chaka kehondun abangke, mane aso asu penle ladak jengtoi jengni le dak kedo longji kali. Ahokpet ke sarpi lapen sarbura latum ansi ladak do nangchotji. Lasi hala sarpi sarbura atum ke ladak choklem thekthe chodam thekthe asonlo, mate latum ke arnivangsi bisar kijar klem nangji dam nangji lapen ke arnivangsi nim rakom chodun nangji, ajor akri athu avak chodun nangji, mei latum ke arnivang goi nangji. Lasi choklem chodamji apor chotiki chonghoiji apor avedet apotsi, hala asomar atum mate adeng atum abang ai pulote latum ke choklem ikthe chodam ikthe asonlo mate chodam apor avedet asonlo apot itum kadokave la edeng atum an abangke itum asap sap sita chirungdun kraisi itum apharman, itum adeng, itum abe mate akaprek adeng atum sitame la adeng atum laso arong abang akurisi atum abang anke asap sap chirung nang itum abang chethon dam nang mate chelana dam nang, chelang dam nang, haladak kedodun pen mesen me-et tong dodun ma, mate sodet un-edet ma, lahei mate cholongle junlongle pen tong ke chongdat chotelo amat mei ta dunlongledetlo ma, bisar kidar along anta dunlongledetlo ma, halahei chelangdun nang pu laso ajoine si Rongbang Sokthon pu abangke aron kapinchong-i. Thon along kevan nangji la abangke sok, aron et ke sok amantung si van nangji, hor alang arak van nangji, lapen ke do asonte pe ri sitame vanpi nangpo, hen vanpi nangpo, phurui vanpi nangpo, hen bonghom, ji kecho ahormu anta vanpi melo lapen kachingthang ape ari ta vanpi melo lapen kachi-um kachilim ape ari ta vanpi melo, tar haihui ta ilitum van. Jongsi do le pulote vanpi melo. Vanpidet pen ta akartang thangdak avelo lake. Ladak West Karbi Anglong mate Chinthong mate Kiling alongri, ma Umha alongri, ma Chinthong Amri, abe se no chot pu kalilo. Lake nihang nirem ni, nihang nijang nirem nitur a-Karbi, la abe se not pu atum adeng an abangke vang melo. Kevang pen akaheno pu abangke thangta avelo, lapen kachirung kacherek pusitame nangpidunnon pu abang kalilo. Lake pidun melo, pivek nangji, la abangke. Lake vangpetlo pulote ilitum atirim tiram, arnam arni ta aning sampo lapen ladak rong arak along kedodunkok abe se not, ilitum arong abang abang ta dak kedodun pen, mane kamathadun, bah, neta nekhei nemei pa an akechan. Jo neke, nephan ke pini abang nanghumri nanghumpat, neso, nesu nerat nedet atum abang nangkahumri pu laso aning kethedun abang do pu dak. Laso apotsi lake dak Karbi Anglong, West Karbi Anglong, nijang Karbi Anglong atum abe atum anle kevan mechot kalilo. Nihang nijang nirem nitur a-Karbi atum anta la abe se not pu adeng mate be kiling pu adeng anke van melo. Pini abirta la-ansi pajutlo, dome thakme, kardom.